Diagram isod yn dangos cromlin sydd ar hafaliad yn hafal I x plus 2 llosifo x minus 2 llosifo x plus 1. A da ni eisiau gweithio allan arwynebedd y ddau rhanbarth sydd wedi twyllu. Gan ni ystyried yn gyntaf yr arwynebedd y rhanbarth sydd wedi twyllu'n belyn. Os da ni'n integru hafaliad y gromlin, mae hynna'n rhoi arwynebedd I ni sy'n rhwng y gromlin ar ychelyn x a'r pwynt coch gyntaf yma, a'r ailyn, ond da ni ddim yn gwybod beth ydy hyn ar hyn o bryd. Nawr ni alw nhw'n A a B. Felly, dyma beth dwi'n sgwennu, mae'r integriad pendant rhwng A a B yn rhoi yr arwynebedd sydd wedi twyllu'n felyn I ni. Os da ni eisiau gweithio allan arwynebedd yr rhanbarth sydd wedi twyllu'n wyrdd, beth da ni'n gwneud yr union un peth, ydy ni edrych ar integriad y gromlin, A troma, fydda ni edrych ar integriad pendant rhwng y gwerthoedd B a'r pwynt coch yma, nawn ni alw'n C. Felly mae hynna'n mynd I roi arwynebedd yr rhanbarth sydd wedi twyllu'n wyrdd I ni. Y problem sydd gyda ni efo'r integryd, da ni ddim yn gwybod beth ydy A, B a C, ond mi fedra ni weithio nhw allan oherwydd A, B a C yw lle mae'r gromlin yn croesi'r ychelyn X. Rwy mae unrhyw pwynt sydd ar ychelyn X, mae Y yn mynd I fod yn ddim. So be fedra ni'n gwneud ydy am newid yn hafli dim mewn i'r hafaliad. Felly, be fydda ni ysgrifennu yw bod dim yn hafal I x plus 2 llosifo x minus 2 llosifo x plus 1. Ond os oes y dri rhif yn llosifo I gilydd a mae'r ateb yn ddim, da ni'n gwybod bod un ohonyn nhw yn gorfod fod yn ddim. Felly, fydda I ysgrifennu bod un o'i x plus 2 yn hafal I ddim, neu x minus 2 yn hafal I ddim, neu x plus 1 yn hafal I ddim. Os di x plus 2 yn hafal I ddim, mae hynna'n golygu bod x yn hafal I minus 2. Os di x minus 2 yn hafal I ddim, mae hynna'n golygu bod x yn hafal I 2. Os di x plus 1 yn hafal I ddim, mae hynna'n golygu bod x yn hafal I minus 1. Felly dyna di'r tri gwerth lle mae'r gromlin yn croesi'r ychelyn x. Felly mae'n gwneud synnwyr bod ni'n labelu'r a gyda minus 2. Y B gyda'r minus 1 a C gyda'r 2. Fydda ni felly am newid A, B a C yn ein integriad I fod yn minus 2, minus 1 a 2. Felly ar gyfer yr arwynebedd sydd wedi twyllu'n felyn, da ni eisiau integru'r gromlin rhwng y gwerthoedd minus 1 a minus 2. Ar gyfer yr arwynebedd sydd wedi twyllu'n wyrdd, da ni eisiau integru yr un gromlin, ond troma da ni'n edrych ar rhwng y gwerthoedd 2 a minus 1. Ond os da ni eisiau integru, da ni yn mynd I orfod ehangu'r cromfellau yn gyntaf. Felly os da ni edrych ar x plus 2, lle sydd efo x minus 2, mae hyn yn rhoi x di sgwariau tynnu 4. Os da ni wedyn yn llosi x di sgwariau tynnu 4 gyda x plus 1, mae hyn yn rhoi x di cwbio plus x di sgwariau tynnu 4 x tynnu 4. Os awn ni nôl i'r integriad, fydden ni ysgrifennu'r cromfellau fel x di cwbio plus x di sgwariau tynnu 4 x tynnu 4 yn lle. Da ni'n barod rwan I integru. Rwan cofiwch chi fod integru. Os da ni eisiau integru term, da ni'n cynnyddu'r pŵer yn ôl un a rhannu wedyn gyda'r pŵer honno. Felly mae x di cwbio yn mynd I fynd yn x I pŵer o 4 dros 4, x di sgwario yn mynd yn x di cwbio dros 3, mae minus 4x yn mynd yn minus 4x di sgwario dros 2, sydd yn symleiddio I fod yn minus 2x di sgwario. A minus 4 wedyn yn mynd yn minus 4x, a mae gennym ni'r terfynau minus 1, minus 2. Yr un integriad yw'r ailyn, mae gennym ni jyst yr terfynau gwahanol o 2 a minus 1. Os do'n ni edrych ar y rhanbarth wedi twyllu'n felyn, sef yr integriad gyntaf yma, yna beth do'n ni eisiau gwneud nesaf ydy amnewid minus 1 I fewn, A dwi'n mynd I ddangos yr amnewid, a wedyn dwi eisiau amnewid minus 2 I fewn, a dwi eisiau gweithio allan y gwahaniaeth rhyngthyn nhw. Ond ar y pwynt yma, efallai bod chi'n gweld fe drwych chi
teipio hyn I gyd mewn ar eich cyfrifiannau, a digon bosib fyddwch chi gwneud hynna'n gywir, ond rhag ofn bod chi'n gwneud camgymeriad, mae'n werth dangos i'ch camau, felly dwi'n mynd I symleiddio hyn un term ar y tro. Os ydyn ni'n edrych ar y cronallau gyntaf, mae gennym ni 1 dros 4, tynnu 1 dros 3, tynnu 2 plus 4, a wedyn yr ail set o gronallau, mae gennym ni 4, tynnu 8 dros 3, tynnu 8 plus 8. Sydd yn symleiddio I fod yn 23 dros 12 a yr ail set o cronallau yn 4 dros 3. Felly, er mwyn cael yr arwynebedd, da ni eisiau gweithio allan y gwahaniaeth, a mae hyn o'n rhoi 7 dros 12. Felly, os ydy'r integriad pendant yn 7 dros 12, yna mae hyn o'n golygu bod yr arwynebedd rhwng y gromlin, yr uchelin x a'r pwynt x yn haflu minus 2 ac yn x yn haflu minus 1 yn 7 dros 12. Sef yr arwynebedd sydd wedi gwyllu'r belyn ar y diagram. Debyg iawn I hyn, da ni'n mynd I edrych ar yr arwynebedd sydd wedi gwyllu'n gwyrdd, a da ni'n mynd I amnewid 2 I fewn a dangos hynna. Mi fyswn I'n dangos yr amnewid minus 1 I fewn, ond gan bod ni wedi gwneud hynna'n barod, a sgynnau model ar y sgrin, dwi jyst yn mynd I rhoi yr ateb o 23 dros 12, a mi fyswn I yn argymell I chi ddangos eich amnewid. Os nawn ni symleiddio yr cronfachau gyntaf ar ôl amnewid y 2 I fewn, da ni'n gweld bod gennym ni 4 plus 8 dros 3 tynnu 8 tynnu 8, sydd yn symleiddio I fod yn minus 28 dros 3, a mae gennym ni'r minus 23 dros 12, sydd yn rhoi ateb I ni o minus 45 dros 4. Rwan, y rheswm pam da ni wedi gorau edrych ar y ddau rhanbarth mae ar wahân, ydy os da ni'n edrych ar arwynebedd sydd o dan y chelin X, da ni yn mynd I gael ateb negatif. Ond pan da chi'n ystyried gwerth yr arwynebedd, di'r minus ddim yn cael ei gyfri. Mae hynna mond yn rhoi y cyfeiriad I chi os liciwch chi. Felly, yr arwynebedd ydy 45 dros 4. Felly, pan da ni'n edrych ar gweithio allan cyfanswm yr arwynebedd, da ni'n mynd I wneud 7 dros 12, a da ni ddim yn mynd I adio minus 45 dros 4, da ni'n mynd I adio 45 dros 4. Felly'r ateb terfynol yw 71 dros 6, neu fel digolyn 11.83. Ni'n mynd I edrych nawr ar beth yw'r gwyniaeth rhwng darganfod arwynebedd a integru. Felly dyma beth oedd gyda ni, oedd gyda ni chromlin, oedd yn croesi'r uchelin X yn y pwynt minus 2, minus 1 a 2. A ddangen dod o hyd i'r arwynebedd sydd wedi lliwio, y darn melyn a darn gwyrdd. Y darn melyn yw'ch ben y graff a byddai wrth integryn rhwng minus 1 a rhwng minus 2 a 1, byddwn ni'n cael e integryn positif. Ond, gan bod y darn yma rhwng minus 1 a 2, o dan y graff, byddai'r integryn yn negatif. Felly, oedd rhaid I ni wneud e ar wahân, a beth o'n ni wneud oedd integru rhwng minus 2 a 1, yr yw ffwythiant, plus minus wedyn, o'n ni'n gwybod, gan byddai'r integryn ei hunan yn negatif, o'n i moyn negyddu hwnna I wneud siŵr bod e'n positif, felly bod y ddau ddarn yn positif. A wrth bod ni'n negyddu integryn, ni'n gallu ail-ysgrifennu fe, y ffordd arall o gwmpas, rhwng 2 a minus 1. Felly dod I minus 1 gyntaf a wedyn y 2, a byddai hwnna'n rhoi arwynebedd yn negatif, wel, negyddu'r arwynebedd blaenorol. Felly, mae yr integryn yna yn y bracket yn gwmwys yn un peth ar integryn rhwng 2 a minus 1. A chybwch chi'n dod i'r ffiniau mewn gwyneb I weirau byddwn nhw'n rhoi'r ateb byddwn ni angen. So ni wedi wneud y cyfan mewn un rhwng minus 2 a 2. Byddai gyda ni integryn positif, arwynebedd positif, a wedyn arwynebedd negatif. Felly byddwn ni'n ado arwynebedd negatif. Felly byddwn nhw'n canslo gilydd mas i raddau. So pam I chi meddwl byddai angen dod o hyd I integryn yn unig gan gynnwys y negatif yn lle neu nhw ar wahân? Os byddwn ni'n ystyried cromlin yn debyg, ond nawr yn dechrau ar ochr positif yr uchelin X, gallen ni fod yn galw yr uchelin X nawr y uchelin T, sef amser yn cynyddu,
ar y chelen y yn fi, sef y cyflymder, yn amrywio. Felly cyflymder yn codi, arafu nôl i zero, wedi mynd yn cyfeiriad gwahanol a nôl. Felly bydde integru yr fi yn ôl ti yn rhoi'r dadleoliad i ni. A bydde ni angen cadw'r negatif wedyn ni sydd o dan y graff. Bydde ni angen cadw'r darn sy'n negatif o dan y graff. Felly bydde'r integru hyn, integru'r graff yma, yn rhoi'r dadleoliad i ni, le i ni o'r cychwyn ar ôl amser ti, pa mor bell o'r cychwyn ydyn ni. Mae sawl enghraifft arall gallech chi fod yn defnyddio, ond jyst y rhoi blas i chi o beth yw'r gwahaniaeth rhwng yr arwynebedd yn unig a integru a bod chi angen y darn negatif.